È del 4% cadette. Squarcia Trentingrana per questa seconda serie della 4% cadette, dunque Giordani Gabriele, Brusco e Giordani Chiara.